Lesa lenhlungu mawethini. Today we are traveling from East London to Johannesburg to support our team, Amakhosi Amahle, the Love and Peace. Today lela manqam Sundowns kwimatch yethu yokugqibela sidlala. Usidlalisele uAbongile Tom. Let's hope today uPSL uchoose wisely ureferee ozawudilishana nematch yeChiefs neSundowns. Asizuhlalela ukudlalwa oreferee singamakhosi. Siyayazi ke kwiprovinces zonke kuphunyiwe amatikiti sold out. We are Khosi Nation. We are dominating. We are in charge. We are fearless. We are not confused. Phezu kwabo makhosi abashe. Xa nibabuza abantu beSundowns bathi basibethelani kangaka. Xa nibabuza sibethelwani kangaka iSundowns. Yo. iSundowns sibethelani. Sibethelwani senzeni. Sizawucacisa sithini ebantwini. Sizawuthini ebantwini. Yo, kubi kunzima. Azinanhliziyo into zeSundowns. Yilona ubethwa kangaka madoda. Ngathi nisibethwa yiforum. Ngathi manje sibethwa yiforum. Yo. Aninanhliziyo. Aninabuntu. Ni brutal. Intoni sibetha kanje ngathi sibethwa yiforum. Guys, mandibe andiyazi athi ngizoba njani. I respect Sundowns from today. Hayi andifuni match yenu ngoku, andazi kwaseGqeberha basakwenza kanjani. Nisibethe ndaxola apha emzimbeni ngathi bekubethwa mna ngemvubu. Bekushota nje ngoba ubona umuntu onxiba iskipa seSundowns ubaleke. Nisibethile. And andingxamelanga uphinde ndidibane nani kwangoku, ingathi akho nto ndizawuyenza. Nisibethile ndonele nini ngoku Sundowns.